Alhamdulillahirabbil. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin fi kitabihil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadid lisani wa hadi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radhiyallahu anna wa ankum wa an jami'il muslimin. Pertama-tama marilah kita bersama-sama kembali memanjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mana pada malam hari ini kita kembali berkumpul memuji junjungan kita, yaitu Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul memuji Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ini menjadi suatu sebab kita berkumpul di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita selalu istiqamah dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang yang istiqamah di dalam mencintai ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala, nafa'allah fi ulumihi wa asrarihi fid daraini, amin. Kemudian sambungan daripada bait, wa ma hawal garu min khairin wa min karamin. Dan sesuatu di dalamnya yang meliputi, di dalamnya yang meliputi oleh Gua Sur. Al-Garu itu di dalam artinya Gua Sur. Min khairin wa min karamin. Bayannya yang meliputi di dalam guha itu, yaitu daripada kebaikan dan daripada kemuliaan. Wa kullu tarfin, dan tiap-tiap mata, minal kufari, daripada mereka orang kafir, anhu, daripadanya Nabi, ami, tidak dapat melihat. Sabarataan orang kafir nang mengepung, nang mengejar junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu itu Rasulullah bersama Abu Bakar di dalam Gua Sur. Mereka orang kafir kada bisa melihat karena kemuliaan dan kebaikan telah meliputi kepada junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padahal Gua Surnya itu, jaka inya betunduk, buhannya atau buhan orang kafir tunduk kalihatan guhanya ta. Karena pada waktu itu Rasulullah lawan Abu Bakar melihat buhannya berjalan di muara guha. Cuman Allah Ta'ala hendak melindungi. Ini ketika Rasulullah hijrah. Mulai Makkah, dari mulai Makkah ke Madinah, jaraknya cukup jauh amun inya bajalan. Amun wahini, iyalah, mulai Makkah ka Madinah kadada nang manuruti kaya Nabi. Bebis wahini. Makkah Madinah bebis. Perjalanannya kurang labih 4 jam. Bilanya labih, bisa bilanya laju bangat. Nah, bisa kada. Nah, biasanya kita kada sampai 4 jam. Tapi bila inya santai, 4 jam labih. perjalanan. Kilometer ada madahkan 500, ada 450 kilometeran. Perjalanan jarak mulai Makkah ka Madinah ninta. Jauh jua ya lah. Kami berangkat di situ mulai sebelum tangah hari. Nah, sebelum tangah hari bulan puasa, tahu santai kah, apakah tahu jua. Cuman sampainya pas urang bukaan sampai ka situ. Nah, berarti berapa jam? Maka belum tangah hari turunan Madinah. Cuman besinggah pang dahulu karena juhur belum, nya turun belum tangah hari. Singgah di Bir Ali. Namanya boleh badahulu, ada jua kami suah. Nang tadudi ni ti imbah juhur kah rasanya. Nah, turunan datang parak isaan kah? Iyalah. Parak isaan hanyar ka anak. Nah, jadi kurang labih perjalanan 4 jam labih, bisa kada sempat kalau inya laju. Bajalan Nabi tu. Mun ibarat kaya kita tu perjalanan 4 jam tu mulai sini Martapura itu lah. Martapura 4 jam lah. Maka bajalan, mangapa ngarannya itu baunta atau bakuda? Ayo bayangkan Rasulullah. Jauh, iyalah. Dikepung oleh kafir Quraisy. Cuman Allah Ta'ala memberi petunjuk. Jakanya betarus saja dapat buhannya. Nah, tapi inya dapat petunjuk singgah di Gua Sur. Nah, singgah situ naik bersembunyi Rasulullah lawan Abu Bakar, dikawani oleh Abu Bakar. Nah, ini. Nah, jadi makna bait ini daripada mukjizat Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam wa min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam annahu dakhala huwa wa Abu Bakar al-ghara haraban minal kuffari fatalabuhuma hatta waqafu ala famil ghari fa'amahumullahu ta'ala anhuma bibarakatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, inta. Ngapa garangan yang maksud nang maksud bait ninta? Yang artinya ada inilah daripada sebahagian mukjizat Rasul sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi annahu dakhala, Nabi masuk, huwa, iya Nabi masuk, wa Abu Bakar, dan Abu Bakar masuk ke mana? Al-Ghara, ka guha. Nah, ka gunung atau Jabal Sur. Abu Bakar lawan Rasulullah masuk, haraban, hal keadaannya lari, minal kuffari, dikepung daripada orang kafir. Ini artinya bait dah. Nah, lari daripada orang kafir. Ini perjuangan Islam zaman Rasulullah. Wahini iyalah lain lawan Nabi. Wahini nyaman. Nah, sarabanya dakwah. Nah, saraba umpama iyalah nyaman. Nah, terkadang bilanya ke jauh hotel disiwaakan orang. Kaina pulang diambili pulang mobil nang mewah. Nah, kada lagi umpama ngaran dibukaakan, inya babuka saurang mobilnya, tinggal nang kaya apa inta, kaya AC bapicik lagi, tak picik, sot basasar. Nyamannya, makanan, fasilitasnya serba lengkap. Jauh lawan Rasulullah. Berapa tahun Rasulullah dakwah di Makkah, di tanah kelahiran beliau seorang, 13 tahun di Makkah, 3 tahun secara sembunyi-sembunyi, 10 tahun terang, artinya terang nang secara jelas, kada banyak orang nang mengikut junjungan kita Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi handak direncanaakan dibunuh. Nah, iya ngarannya bulan hijrah, bulan Muharram. Padahal bulan Muharram kada hijrah Rasulullah. Hijrah Rasulullah berencana mulai bulan Muharram, tapi berangkatnya Rabiul Awal. Kurang labih ja kita mulai Muharram tadi, 52 harian hanyar berangkat, berencana, berencana, berencana. Sampai buhan orang kafir tu manguliling rumah Nabi, Nabi handak dibunuh, diganti oleh Sayyidina Ali kaguringan Rasulullah itu. Lawas berencana, bukan bulan Muharram hijrah Rasulullah. Kita memperingati Islam bulan Muharram, apa, bulan Hijrah kada. Hijrah itu Rasulullah hijrahnya bulan Rabiul Awal jua. Itu hijrah Rasulullah. Cuman bubuhan nang tadahulu nah ni beulah tanggal, lalu diulah, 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 jadilah awal tahun bulan Muharram. Nah, tapi hijrah Rasulullah tu berangkat Rabiul Awal jua. Nah, itu. Nah, mudahan kita ni betamuan lawan Nabi lah, nang uswatun hasanah ni nah. Nah, ini berkat membaca Burdah nani. Nah, kita asa tabayang-bayang, apalagi nang suah berangkat tu kira-kira handak aja lagi. Ya lah, ganang-ganang urang, doaakan urang jua. Aku gin handak ai jua beberapa kali. Ya lah. Mudahan kawaan berangkatan sabarataan mudahan. Nah, barajaki sabarataan, sihatan. Nah, ya lah. Nah, kawa diberi kesempatan, kawa kita ziarah ke makam junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, kira-kira amun urang asal baiman haja, nang sakali handak dua kali, nang dua kali handak tiga kali, itu jelas sudah. Amun inya banyak baduit, kada salahnya urang ditulakakan. Iyalah, umpama kalau Samarinda, urang Samarinda tu sugih-sugih lah. Inya palingnya sibuk bausaha dua kali, tulak tiga kali. Inya banyak baduit, kena tahun kaina urang tu. Inya kada kurang kada, bahkan lebih ganal pahalanya, supaya nikmat tu urang jua marasaakan. Iyalah, amun nang kada baduit, babaya ingin saurang haja, baik saurang tulak. Nah, iyalah. Ya, mudahan, mudahan kita, mudahan. Insya Allah, iyalah, insya Allah. Ada kena jalannya, insya Allah. Nang kikira nang hudah ni gin ada pulang babayangannya. Iyalah. Asa dihiyau pulang. Nah, mudahan tah. Ha, kemudian fasidqu fil ghari. Siapa? Maka as-sidqu. Sidqu tu urang nang jujur siapa? Nabi. Fasidqu yaitu Nabi fil ghari di dalam guha. Guha Sur. Wasiddiqu, siapa as-siddiqu? Abu Bakar. As-sidqu Rasulullah, wasiddiqu Abu Bakar. Nah, itulah. Lam yarima, mereka ini tetap tidak meninggalkan keduanya, yarima, tidaklah mereka meninggalkan keduanya akan itu gar, guha. Badiam haja di dalam guha. Wahum yaquluna, sedangkan mereka orang kafir, yaquluna, berkata mereka orang kafir, ma fil ghari. Jar urang kafir, kadada inya dalam guha. Nah, kadada lagi dalam guha. Padahal buhan Nabi lawan Abu Bakar dalam guha. Kada, lam yarima, kada maninggalakan. Nah, dalam guha. Sedangkan orang kafir berkata, ma bil ghari. Kadada lagi orangnya dalam guha. Min arimin, daripada ngapa? Ma bil ghari, tidak adalah dari apa di dalam guha itu, min arimin, daripada seorang pun. Mananya arimi di dalam itu ahadun, seorang pun, artinya arimi itu artinya. Kadada seorang pun, ya, ya lah. Nah, ini daripada kemuliaan, kebesaran, dan mukjizat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa garang? Karena makna arti bait itu, pan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu lam yabraha. Nah, arti lam yarima tadi artinya lam yabraha. Tidaklah meninggalkan keduanya Abu Bakar lawan Rasulullah, ngapa? Fil ghari, di dalam guha, tetap menetap dalam guha itu. Nah, ini wal kufaru la yanjurunahuma, sedangkan orang kafir kada bisa mereka melihat akan Rasulullah lawan Abu Bakar. Lalu wa yaquluna laisa ahadun fil ghar. Nah, lalu mereka berkata, tidak ada seorang pun di dalam guha, karena mereka kada melihat. Nah, mereka kada melihat. Kemudian janul hamama wa zanul angkabuta ala. Mereka menyangka al-hamam, ngapa? Burung merpati. Mereka orang kafir menyangka al-hamama akan burung merpati, wa zannul angkabuta ala khairin, ala khairil bariyati. Dan mereka menyangka angkabuta akan laba-laba, ala khairin, ala khairil bariyati. Nah, ini ja kita terhadap khairil bariyah, terhadap nabi sepaling baik makhluk. Lam tansid wa lam tahumi. Ngapa lam tansid? Kenapa lam tansid? Tidaklah merpati tadi berputar-putar. Walam tahumi, dan kadalah laba-laba bersarang. Nah, walam tahumi, dan tidaklah bersarang laba-laba. Amun anu ja, jar orang kafir, amun ada ba urang kada mungkin burung merpati di atas muhara guha beputar-putar tarabang. Amun ada ba urang, ja urang kafir, kada mungkin ngapa laba-laba basarang di muara guha. Walam tahumi, tidaklah mungkin tahumi basarang itu laba-laba. Amun inya ada, itulah sangkaan bubuhan urang kafir. Karena pada waktu itu merpati basarang, laba-laba basarang, baputar-putar tarabang. Maka hanyar bangat. Jaka inya dimasuki ulih Nabi, tantu sarang laba-laba itu rusak, iyalah. Jaka inya Nabi umpama ada, tantu burung merpati itu jauh dah tarabang. Tapi nyatanya baputar-putar di muara guha. Nah, inilah karamat, mujizat daripada junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga Rasulullah selamat daripada orang kafir tadi. Nah, ini pada waktu Rasulullah hijrah mulai Makkah ka Madinah. Inilah perjuangan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, tinggal kita menikmati daripada perjuangan Rasulullah. Kayapa mensyukuri? Ya, ja kita ialah kewajiban itu. Karena Rasulullah itu dakwah yang pertama kan Islam. Iyalah, nang mal Islam, kedua kemudian mal iman, mal ihsan. Islam nintu dah lah, nang Islam tu jar Rasulullah, aqimu salah wa atu zakah, mal Islam. Aqimu salah wa atu zakah, mendirikan sembahyang, menunaikan zakat, itu Islam. Wa tuhajjul baita manistata'tum, mengerjakan haji jika mampu. Wa tasumu fi syahri Ramadan, itu Islam. Puasa di bulan Ramadan, itu Islam. Itulah perjuangan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tinggal kita mensyukuri nang kaya apa, laksanaakanlah nang kaya apa junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita selalu dinazrah, dipandang oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan segala hajat kita dikabulakan oleh Allah. Mudah-mudahan ngapa nang diusahakan kabul. Mudah-mudahan kita murah rezeki, malimpah, sugihan sabartaan, sehingga kita kawa diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menziarahi makam junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita mati husnul khotimah, husnul khotimah, husnul khotimah, membawa iman. Mudahan kita dikumpulkan oleh Allah bersama guru-guru kita, bersama junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا بالعلم وزينا بالحلم وارزقنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا بالعلم وزينا بالحلم وارزقنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا أن ولا تذهب بركة علمه منا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.